mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Hey, sí, saludo. Feliz, feliz tarde. Un saludo. No está ahí, no está ahí. Anto Winklar. Winklar, e fam mester bisa bo tur kos. Win klar. Winklar. Renny Winklar. Kompleto. Sí, nos ta ahí un bia mas awe den programa di deporte. Mi Deporte 94.7 saliendo semper manera costumber. Nos ta sali saluda nos amigo Watty Emerenciana. Allá. Di mundo. Sí, correcto. Allá na Colombia. Siguiendo cu su tratamentonan pronto el ta hunto cu nos bek. Tambe pa Erika Mercera tambe cu ta recuperando di e tin algo chikito ey pero tur cos ta canando bon cu Erika. Saludo pa Erika tambe. Awe nos ta un bia mas. Esey ta cabes di Rincon. Cabes di su e propaganda nan tambe. Si, cabes di Rincon. Si, saludo pa Erika Mercera. Awe nos ta nos ta mas atrobe ku e notisianan di deporte, esunnan deportenan ku a tuma lugá ayera tantu lokalmente komo internashonal, interinsular tambe, manera na Kòrsou tambe kosnan ta kayente, manera nos a bisa bo ke men di sinta duru nos ta bai tin por lo menos un trinta kuarenta minüt di deporte pa bo. Caminda sigur lo bo keda bon informa loke ta pasa den mundo di deporte. Un corte cortico. Nos. Hey, sí, manera nos a bisa, nos ta ahí back. Y nos ta ranca sali mesora, nos tin cu informacion den parti di deporte di Boneiru. Boso mesa hendenan ta hopi, hopi entusiasmá òf hopi interesá pa sa ki dia kampeonato di futbòl di Boneiru ta kuminsá. Era nos ta trese dilanti kaba ku tin reunion planiá den e simannan binidero, dos simannan ku ta bini aki ku e ekiponan di FFB pa asina wak kon leu ta bai yega pa ranka sali ku e kampeonato mas pronto ku ta posibel. Otro informashon nos tin ayera. Ora nos a pone camara core rond, nos a mira un DT, den e caso aki e DT sin papel, nos a mira el a yega for di exterior, anto cu plannan grandi. Nos a comprende cu Estrella ta den full spin, nan a haña hungadornan nobo, den e caso aki nan a perde solamente, te n'e momentonan aki nos a comprende cu nan a perde solamente un hungador cu ta e hungador Gerson Agustin cu a bay milita. Den ekipo di Young Boys, ekipo di bario mes, di bario di Norsaliña, asina ei. Anto di otro un banda Estrellas a haña un par di hungador nobo i tambe pendiente, pendiente pa haña un otro hungador ku nan ta konsiderá un grandi, un futbolista grandi. Nos ta mantené esei te na e momentunan ki un ratu riba hold asina ei. Pa nos sigui orientá ki di bèrdat tin tras di e parti ei, pero nos a komprondé ku di parti di Obi, Obi ta hopi kontentu ku e tim òf ku e grupo ku e tin n'e momentunan aki pa bai traha kuné e próksimo kampionato. Manera kabamente aña nos tabata tin e e coach asistente di Obi Winklar ku ta Francisco Rodriguez ku tambe a join ekipo di Estrella komo coach asistente di Obi pa asina e trabou di Obi bira mas kompleto ainda. Kòrda bon ta e DT ku no tin papel i praktikamente un dje DT nan ku tin hopi titulo tambe riba su nòmber. Kier di akinan nos ta hasi un yamada na Ryan Martha. Amo, mi ke men di regalá e hombo e Delize numa. Regalá e hombo e Delize numa, paso e hombo a demostrá ku e por piki titulonan. ku kualke organisashon i e ta planeando pa e aña aki huntu ku Estrella nan bai dal e stap grandi di pone Estrella bek n'e prome puesto i asina ku e titulo di Boneiru. Laga nos ban mira ki di bèrdat tin tras di esei. Keda pendiente, nos ta bai sigui monitoreá wak aya bandanan kon ta kua te hungador, e te hungador grandi ku Estrella lo bai firma den nan ekipo. Nan tin Nigel Coffey tambe ku a join e ekipo for di ekipo di Atletico Flamingo. Nan tin otro hungadornan tambe ku tambe ku nan tin pendiente ku ta den tapara pa asina nan evaluá kua ku nan ta bai join ekipo di Estrellas. Nos a komprendé tambe ku Estrella muy pronto, kisas den seno di banda di otro siman ei nan ta kuminsá ku nan trainingnan di futbòl tambe, ke men di laga nos ban wak tambe kon esei tambe ta bai desaroyá meimei di e pandemia ku nos ta den dje. Esei ta informashon di parti di futbòl lokal. Tin na nos no haña nada, nos ta purba moda di wak ku nos por haña. Nos a komprendé tin torneo di bolas ku tin ku tuma lugá. Nos nos no sa kon esei ta bai desaroyá te ainda aki pasobra bo tin mag di pone kompetensianan di deporte pero bo no por tin públiko presente. Anto esei nos a keda pa wak ku nos por haña kontakto ku e organisadornan di bolas. Di e torneo di bolas ku mester tuma lugá pa wak kon kon nan a ahustá e parti aki ku e torneo ta bai riba un hold un ratu òf ku e ta sigui. Enton mirando ku pa dies or djanochi e regla ta bisa ku tur aktividat ta kla i nos a mester ta tur lugá ta sera i naturalmente E actividadnan tambe lo ta para. En mester stop en e momento ey. Anto nos ta wak manera den bolas nos sa cu hopi bia e horario ta loop uit un tiki cu asina cu nos a comprende la normalmente bo ta purba yega te diesdos or pa tur cos caba prome cu diesdos or. Awor aki te cu dies or Tin bai wak kon bo tin ke weganan den otro ki ora bo ta bai kuminsá pa bo por hal òf pa bo por alkansá e parti di dies or di anochi ku bo aktividat por terminá. Asina anto terminá eksitosamente tambe. Esei ta e parti di bolas riba parti di beisbòl. Nos a comprende cu den baseball Pony League den e muchanan Pony League tambe tin un actividad prendiente e aña aki caminda nan lo bay celebra hunto cu Fundacion Wega di Number di Boneiru un di e fundacionnan cu tambe cu nos a comprende cu tambe ta bay cumpli su su edadnan cantidad di aña cu nan tin establece na Boneiru cu nan a wordo lanta netamente pa e parti di duna aporte na e parti di deporte y tambe cultura y na nos a comprende cu nan lo bay tin un actividad si no son ta erata den luna di juni caminda nan ta bay duna bek na pueblo di Boneiru despues di tanto aña di existencia y tambe nan aporte na e ekiponan di deporte, organisacionnan deportivo y tambe cultural cu a sa di tin exito y tin bia sali bai den exterior tambe pa duna pa lanta cara di Boneiru pone na laira. Sigur pabien na Fundacion Wega di Number y di nos parti nos ta spera cu nan lo sigui coopera en grande cu tanto deporte y tambe cultura aki na Boneiru. Na Kòrsou nos a komprendé aya den parti tambe di futbòl aya na Kòrsou Randall Jojo Winklaar y Oscar Vegas Hungadornan di Centro Dominguito a sigui pa e ekipo di Centro Barber. Nan ta bay milita awor tambe den ekipo di Centro di Barber. E hungador Randall Jojo Winklaar tabata ta na Boneiru y y expectivanan tabata ta grandi cu nos lo por a mir'el e move den ekipo di Vitesse aki na Boneiru pero Debí na nos ta kere reglanan ku tabata ta tin ku durante kampeonato bon por a inskribí un hungador ku bin di afó den ekipo, nos ta kere nos no a mira el e militá den e kampeonato. I esei a pone ku despues nan a muda bèk pa Kòrsou. Nan a militá den den e kaso aki Randall Winklaar a militá den ekipo di Centro Dominguito i aktualmente awor e ta rumbo pa Centro di Barber, pa Centro Barber aya na Kòrsou. Tremendo hungador tambe, nos a yega mira, nos a yega mira e move un par di bia. E tremendo hungador, sigur sigur. Lo ta great ku nos por a mir'el aktua òf move aki na Boneiru tambe ku kualke ekipo. Den e kaso aki Vitesse tabata e ta train ku Vitesse i ta spera ku den futuro lo e ta bèk na Boneiru tòg pa nos mir'é den nos kampionato. Awe tambe na Kòrsou FFK, FFK, tin un reunion importante ku nos a papia djayer di dje. Kaminda kosnan, desishonnan lo tin ku bai kai pa wak ta kiko a pasa ku un asuntu di un karta ku a bai CFU entre dos dirigente, eks dirigentenan ku tin un keskes ku otro ei. Ke men nos ta bai keda pendiente pa sa kiko tambe ta bin for di e reunion ei di FFK. Di otro un banda. Nos mira den Australia Open e hungador di tennis di Kòrsou Royer awe segun nos ta bai mira su presentashon su debut den e Australia Open aki. Tambe nos ta keda pendiente pa wak kon su desaroyo lo ta òf kiko resultado lo ta p'e e biaha den Australia Open. Djaya banda nan Djokovic a yega su pais Serbia kaba. Despues di a wòrdu ekspulsá for di saká, deportá for di Australia pa motibu ku e no a bakuná. Anto e regla, su yamada ta drentando aki, Feliciano ta atendé ke yamada. Djokovic, anto, si nos tin un yamada na liña. Nos mira. Nos tin un yamada na liña. Den caso cu e yamada bo ta den aire, ta señor. Bon tardi Renny. Bon tardi oyentenan Bon cu tardi ta Max. scucha te. Bon tardi Ivy Serous. Mane hombernan mane Ivy Serous nan mester nan den programa. Bo comprende? Sí, dicon? Paso no a mantene mane un ko kaya yere pa komene mi anto net mi skucha e ta hende a yama mi bisa mi ta dikon mi ta skucha radio bo a komene Sí. so net mi ta bay soto kaminda na anto mi por a skucha pa pesey mi a keda pa mi yama si awe paso hende mane a bisa Rosa no mester nan. Sí. Sigur sigur paso Ora nan yega nan ta papia, nan ta papia mes, bo como ni? Nan ta papia manera lo lo lorita. Lorita. Como ni na pesey mi ta bisa Ibi, mi meta dune su sosten, sigui dal bai Ibi, dal bai pasobra no mester otro. Como ni? Asina. No laga niun hende kibra no, laga nos sigui riba nos kaminda. Max, ya ku mi tin bo na liña, no bo mes sa, Sí. e nenan ke sa kon ta ku e desaroyonan rondó di e aña ki nos a komprendé ta dos flamingo den riu. Binti binti dos, dos flamingo den riu. Konta nos Ah, algu no di tin, Atlético e Flamingo. awor no tin 22 flamingo. 22 flamingo? 22 flamingo no tin a training. Bo Pa sa ku no sa ku training kaba? No, no kusa ku training, nan ta train aña pasá. Awor ku nan kusa train aña pasá kaba, anto no kuminsá ku 22 flamingo. 22 flamingo. Sí, no ta no no ta no ta un team di 22 hungadó. Korekto. No ta no no kada kada por ser kada wega no ta yega ku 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 un team. Korekto. Bo komprende? Anto ki ta e planesnan pa Flamingo e aña aki? E planenan aki ta manera ku ta weta e retorno dòrna te na seite a, e ultimo retorno, asina nos ta yega. So no no ta plan e retorno ainda, nos ta laga e para te te ora te ora final yega. Aha, ok. Bo komprende? Pasobra e aña aki si un tin awa pa laba. Ni serbete pa Ni seka. serbete pa seka. Bon, nos a So kom. tur serbete nan bina oraño. E lema ei m'a tende el e tur aña. E ta kuminsá, pero e e mester yega un dia asi. Ah, ok. Sí. Bo Awor mensahe e pa kuminsá. pa e fanátikonan di Flamingo? No, fanátiko tin tin uniform, tin tin kos di fanátiko nobo tambe na kaminda. Keda keda trankil pasobra nada no ta pasa Flamingo. Flamingo a bin pa keda. Ok. Un jugador por bai, pero Flamingo ta keda. Nan di ku tin um, por, tin un ekipo ku probablemente por tal no ta bay participar den campeonato. Ki bo sa di esei? No, esei, esei, esei e tabata, e tabata bentá, sigur, sigur e tabata papiá. Bo comprende? Ta Asina. manera ibi, manera m'a bisa ibi, ibi mi tin ku papia, papia palabranan kla, ta asina e mester ta. Ah, ok. Bo comprende? Mi sa ku, ku tambe bai kana bo kaminda ba wak den kaya kiko tin. So ta basta ko tin den kaya. Bon, Bo tin segun, kana den kaya pa bo tende un kos. bon, segun nos a komprondé ku esunnan ku ta bai no ta hasi falta, ta esunnan ku ta bini ta hasi falta, ke men di ku e ekipo ku boso ta referí na dje di Rincon ei, di Pabou ayá, ta Sí. ei pa, pa hopi aña mas. Sí, no, e ta ei pa hopi aña, pero e tambe, e tambe ta ranka hende. E tambe ta ranka hende. E ta traha hende, pero e ta ranka hende tambe. Ah, ok. Ba komle, pasobra na playa ki me, na playa ki me la ranka tre bai kuné bou. Ok. Fe, fe, Ba flam, komle fe de esei, Flamingo esei. nan? No, no, den Flamingo no. Den Flamingo tu a keda, tu ta inte. E tin, e tin un team di Antiola ranka den djei, ranka la ranka nan bai kuné. Ah, Ta ok. india kema den dje. Ah, ok. Komone, sei si mi ta bisa bo. Mi tin, mi tin entre kasi tu, kasi Pero, tres, tu tres firma kaba. eh, ah, ma- pero no se komone na Bonaire ta tur ekipo ta ranka foi un otro ekipo nan. No, bo mes sa, ami, ami, ami semper, ami mester gaña, semper mi a ranka, pero mi palabranan ta bèrdat, pasobra mi ta bisa ku mi ta ranka. Ja. Pa komprende? Tin hende, tin hende bisa ku, ku, ku nan no ta, no ta nada ku esun ka bai, esun ku bin ta konta, pero nan ta, nan ta, nan, nan a bisa nan ta ranka nan a traha, pero ta ranka nan ta ranka. Asina. Sí, pa komprende? Awel bo mes sa. Ok. Mi ta Danki. sera, mi ta sera pa mi tende kiko Martin. Wel bon, ok. Bon. Tranquilo. Eh. Sí, manera nos a bisa bo Royer. Julian Royer ta debuta awe den Australian Open. Allá na Australia. Djokovic, manera nos a bisa bo tambe ta na cas caba. Na Serbia despues di a wordo expulsa pasobra e no ta vacuna. El a cuminsa un caso Kontra e e gobièrnu di Australia di tur manera pa wak tòg kon e por a partisipá den e Australia Open. E no a logra, el a bai un apelashon, tampoko e no a gana. Den e kaso ku nos a bisa bo, Feliciano, kaminda tin lei ku regla botá di un pais, nan ta bisa bo tin ku kumpli ku nan. Anto foral si bo bai djafó, bo ta bai Ta bo te cambia nan regla. Nan regla. Nan regla tabata cu tur hende cu yega nan pais mester ta hendenan cu ta vacuna. Y den e caso aki Djokovic no tabata vacuna y no ke vacuna tampoco cu su su ta su decision. Mag. E tin mag. Pero ora bo yega na paisnan. Pero e ora ey e pais ta bisa bo. Ku bo no tin magi drenta òf bo no tin magi hasi esaki, pa mi mi ta ñele un desishon, ya, ta nan regla, ta nan, mi ta ñe un desishon tiki diktatorial. Nan no mag hasié den bo pais. Bo no mag, nan no mag hasié ku bo den bo pais. Esaki sí mi ta haña ku mester ta prohibí. Korekto. Ya. Pero si bo aba disidí ba bai e otro pais, kumpli ku nan regla. Awor maginá bo ku Australia tin ku organisá un mundial di futbòl, anto e paisnan ku tin ku bai partisipá den e un mundial di futbòl kaminda tin hopi hungadó, anto kaminda ku bo sa ku tin mayoria pais na mundu selekshonnan ku nan hungadornan tampoko no ta no ta mira e e parti di bakuna komo algu ku nan mester hasi. Ke men di ora bo Nan no mag partisipá. Nan no tin mag di partisipá i bo ta bèña bo ku un selekshon di e level di e selekshonnan ku bo ta verwagt lo bo no bai mir'é. E nivel. E nivel bo no ta bai. Selekshon, pero e ora ei ta regla di e pais. Regla di e pais. Segun mi opinion. Anto e ora ei bo por bo por bai kontra e regla di e pais. Lokual mi ta haña ta absurdo ta. Ku den bo pais nan ta bisa bo si bo no bakuná bo no mag hasi tal kos. Esei sí mi ta haña ku ta abuso di derecho humano. Derecho humano. Korekto. La nos mira ya, e aña aki Djokovic no por partisipá den Australia Open. Pa motibu di bakunashon, nos por wak kon esei ta bai sigui desaroyá ku e kompetensianan otro. Nos tin, bo tin US Open, bo tin tur e otronan ku tin ku bini, Wimbledon, tur ei ku tin ku bini e aña aki. Nos por wak kon. e otro paisnan ta bai atendé ku e parti aki, vooral ku e parti di polémika ku tin rondó di bakuná si òf bakuná nò, booster si òf booster nò. Asina esei nos ta bai wak kon ta bai sigui desaroyá den e aña aki. Un, un punto mas pa ekipo di Jetro Willems allá na Alemania, ku ta den e sótano di Bundesligas. Esei ta informashon di Alemania. Nos tin tambe na e siman aki tambe ta un siman, djadumingu awor tin tremendo futbòl allá na Hulanda. Fanátikonan di PSV ta bai topa PSV ta bai topa Ajax ke mene fanátikonan di PSV sigur atento awe tambe òf preparando pa e siman aki pa sigur nan bai pa bai disfrutá di tremendo partido ku ta bai tin den e parti di Eredivisie kaminda na e momentonan aki ta PSV ta komandá e tabla di posishon. Asina, e parti di otro informacion nos tin ta di Lewandowski, no? El a wordo nombra, el a wordo scoge como the best pa dos aña consecutivo. E aña aki of e aña pasa den un temporada el a score 69 gol riba Messi, riba Salah di tambe Liverpool. Ke men e ta wordo scoge atrobe como the best. Y tambe la kibra record aya na Alemania di cu 41 gol, un record cu tabata ta riba nomber di di Muller segun nos no ta era, pero el a kibra un record mas ey y el a resulta e the best di futbol na pa loke ta trata esunnan ka destaca mas tanto den e den aña ka termina 2021. Esey ta Lewandowski. Nos pasa wak ku nos konta ku e resultadonan di hendenan ku ta sigui NBA tambe. Hendenan ku ta sigui NBA aya na Merka. Nos ban wak kon e resultadonan tabata ta ayera den NBA. Den NBA nos tin ku nos tin ku den NBA laga nos check weganan ka tuma luga ayera den NBA ku ta lo siguiente nos tin ku ekipo di Cantidad di wega tabata tin ayera den NBA. Nos a menciona nan ayera, nos wak, nos tin Celtics. Uh, Celtics Pelicans ku a enfrenta, Celtics a enfrenta Pelicans. Kinan Celtics ta dal, Boston Celtics ta dal Pelicans ku score di 104 pa 92. Hornets ta gana di Knicks ku 97 pa 87. Wizard ta gana di 76er 117 pa 98. Cavalier ta dal ekipo di Nets 114 pa 107. Grizzly ta gana Chicago Bulls 119 106. LA Clippers ta dal Pacers 139 pa 133. Atlanta Hawks ta gana di Bucks 121 pa 114. Orlando Magic ta perde ku Trail Blazer 98-88. Miami Heat 104 riba Raptors ku 99. Spurs ta perde ku Suns 121 pa 107. Mavericks ta gana Thunder 104 pa 102. I LA Lakers ta gana di Jazz 101-95. Esei ta ayera den NBA i awe tin dos wega programá ku ta New York Knicks kontra Timberwolf Awe nochi mitari nuebe i Warriors kontra Piston ta hunga djesunor djanochi. Esei ta loke ta e parti di NBA. Awe nos telefòn ta ketu. Ibi, parse ku Ibi nan nan tei awe. Nos no tin niun yamada no a drenta pero nos ban wak kiko tin kina mas informashon nos por suministra na bosan ku ta. So aki informacion mas tin. Uh, informacion nos tin di tennis. Colombia lo ta sede di e campeonato mundial juvenil di tennis. Uh, Di otro banda tambe bo tin Roberto Martinez, e candidato favorito pa dirigi Everton. Diego Costa a bandona equipo di Club Atletico Mineiro aya na Brasil. Ah, manera nos bisa Djokovic ta back na Servia. Ate llamada ta drenta nos ban wak ku ta ken ta den aire. Nos tin Nos wak e llamada ku nos tin. Ivy Serous. Ivy. Ivy, feliz tarde. Feliciano Aha, portugues tem. da Silva, portugues, y tambe Randy Winklaar. Dushi hombo, Randy, bo ta haci un programa hopi bon. Hopi bia bo sa nos mes bonuriannan no ta aprecia. Ora cu hende ta haci un programa bon anto cu smaak y tambe pa dunele animo pa e sigui. Pero na prome lugar mi kier a manda un saludo pa Woti Santobal Cristobal. Mi ta manda un saludo p'e y mi ta dese'e pronto recuperacion. Pasobra e ta haci hopi falta aki na Boneiru. Ta berdad Randy of no? Claro, sigur sigur e programa aki ta di Woti e ta, anto bo ta sinti falta di e saus di e programa manera Woti ta hacié, su manera unico cu e ta e ta haci e programa aki, tanto riba e parti di comercial, e propagandanan y di mes e informacionnan, e manera cu critico cu e ta bin dilanti cu diferente topico di deporte den su programa. I i tambe mi ta haña ku i tambe mi kier a manda tambe un pronto rekuperashon pa Erika Merciera tambe ku a hasi un trabou hopi bon aki na Boneiru. Mas e ku ata otro tiene ku ta kritiká anto mi no ta komprendé. Wèl abo bino si bo por hasié mihó bin hasié no. Yeah. Bo no ta komprendé Bon, bo sa kaya ta papia. Pero Bo Iri, sa tin bia ora kiko, bo critica. Randy, mi ta, mi ta bai pone un, mi, mi ta bai pone un galiña, no? Pa esun ku yama bisa ta kua ekipo a perdi, la gana dos wega, pero riba papel la perdié. El a gana riba tereno perdiendo seis punto, anto a bin un problema. Anto mi ke pone tok pa mi pa pa mi mira ku e fanatikonan di bon futbol ku nan ta esi ku nan ta alerta. Pa nan sa ta ku kua ekipo nan ta move ku nan sa ta kua de ekipo ku a pèrdè seis punto den kampionato ku a pasa. Mi ta bai pone un galiña disponible pa esun ku yama bisa ta kua de ekiponan a pèrdè seis punto. Den kua dje kampionatonan? Esun ka kaba, esun ka kabe. Ok, bon. I pero den kaso ki Ibi bo tin ku duna nos e kontesta pa no ora kende nan gana, pa ora ku nan duna nan kontesta nos bisa ke ta korekto si òf no. Ke mèr. No, pero laga nos bisa no, ami ora mi papia mi ta papia kos ku ta bèrdat. Mi no ta, mi no ta kanta manera un lora demostrá, bu demostrá ku ya. Cierto persona si tu lora, pasobra e ta canta mesun cos cu lora. Ah, ya. Bo a comprende mi, no? Den caso ki na di Ibi, Awel, na mi di ke Ibi ta pa e, papia manera lora. ato, mi ke pa e yama p'e bisa, e tambe por yama ya e ta gana e galiña. Correcto? Awel, asina ta, mi ta pone un galiña disponible. Nan por pasa tumele, djasaba aki, cua ta e ekipo ku a pèrdí seis punto i ku e hungadónan ta mashal rabiá i e direktiva tambe ta hopi rabiá. Papia Lorito. Papia Lorito. Bo a komprendé? Bon, awel asina ta, paso ora ku ami i Biserows ta papia, mi ta papia kos bèrdat. I si ku mi ta gaña, yama bisa no ku ta gaña i Biserows ta gaña. Ibi, nos por wanta e e e pregunta i pa mañan? Pa nos por tin e kontesta, pasobra e ora ke nan yama duna e kontesta nos mester por konfirmá ku e kontesta ku nan ta duna ta bèrdat. Pa nan no duna nòmber di ekipo robes. Ma Randy, laga nos bisa, ta mi ta bisa bo, ami ora ku mi papia, mi ta papia kos bèrdat. Mi no sa saka mintira. E ekipo gana riba tereno pero pèrdè riba papel. Ok. Ta bon? Bon. Anyhow, nos ta hacié mañan. Ok, bon. Bon? Ok. Correcto. Y mi ta pone un galiña pa esun cu bisa ta ken a gana um, riba tereno perde riba papel. Perde seis punto den campeonato pasai. Mañan nos ta bin wa prepara bo bai busca e contesta y mi pone un galiña disponibel. Atende. Alipio tambe atende. Ke mente Tur hende tin chèns di gana un galiña mañan di Ibis Rose. Keda pendiente p'esei. Ibi a buta un galiña aki pa hendenan ku por duna e kontesta korekto ken a pèrdè seis punto den kampionato pasá riba papel. Asina ta. Nos ta kere nos ta yegando na parti final, pero promé ke esei Rafael Nadal ta inisiá Australia Open di un forma perfekto. Tremendo ke men el a gana su promé partido. Asina pa. Sigui den e parti di Australia Open. Esei ta e otro informashonnan ku nos tin pa kompartí ku bo. I manera nos a bisa bo, nos yega na e parti final aki tambe di e programa awe. Sperando ku e informashonnan ta na agrado di tur nos fanátikonan di deporte aki na Bonaire. Ey, otro yamada, la nos mira. Nos mira ta ken ta drenta aki. Probablemente. Saludo. Bon, abo dame. Ta Max me. Bisa, Max. bi, bisa ibi pone galiña na mi nomber. Si? De, bisa pone galiña na mi nomber. So, a mi sa ken kawa. Bo sa ta ken kaba? Ke men ya, laga nos, ya ku bo sa ta ken, laga bon bisa efe wor aki, ibi ta skuchando wor aki, ke men di ibi su man ta bai saku, paso un hende ta bai gana e galiña awe. Si, awe, ba komo ne Juventus. Juventus. Sí. Anto ta kua ta e partidonan ku nan a pèrdè? Kontra ken nan a pèrdè e seis puntonan? No, mi no ta kòrda nan muchu, muchu, muchu bon. Bo no ta kòrda muchu bon, pero ta Juventus sí. Ta Juventus. Ekipo di Alipio Gulo. Mane, mane dik pa, pa Lorita, el esun ka yama Lora, yama mi sa kawa ku, ku ta pa un, pero el a bisa pa lai mi sa pa, ta pa un e bai kuné. Awel bon. Ok. Tranquil. Sí. Ke me Ibi. Tin ganadó. Tin ganadó aki. Ai sí. Ganadó a kai aki. Ke men di Max ta bai kome galiña di Ibi e siman aki. E, ga, e galiña ku Ibi a pone. Pasobra Ibi di e ta bai pone un galiña. Um, ok, nos wak mañan Ibi ta sa manda bisa Max ku ki ora tin bai pasa tuma su galiña. Paso awor ki nos yega na e parti final di e parti di e programa djawe, pa programa deportivo. Mañan nos ta hasi nos best pa nos stay back atrobe ku hopi forsa. Aki rato honor El nochi tei. Hey! Corda nochi tei, nochi tei. Yera mos cuchele riba caminda pa casa y nochi tei. Bek despey hopi rato hendenan tabata yora consumi cu nochi tei. Cu Feliciano ta pasa no um, um, cu programa bieu pero cu yenco awor aki corda bo nochi tei. Yama den programa y nochi. Trese bo dolónan dilanti di un manera positivo, ku rèspèt, ku tur eseinan, wak kon nos por drecha e kosnan na Boneiru den e dos patu den riunan ku ta move. Porque noche si que ta capa. Ahí, ahí hablo, eso es portugués. No, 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 no. Ey, di mi parti tur kos pa bon pa awe. Nos ta bai sera e programa deseando tur hende un felis atardi. Corda cuida, mantene distancia, bisti bo mondkapje caminda tin hopi hende. Ya gezaghebber ta keda contento pasobra e casonan ta baha. Juist! Feliciano, take over! Mandala Martin.